cuntentu d'esse quì cun voi oghje. Vi ringraziu d'esse ghjunti per ascultà trè fole magagne chì sò state scritte per voi. C'era in un castellu, luntanu, luntanu, una principessa chì si chjamava Serena. Una principessa chì si chjamava Serena. Nasu Rossu s'appiccò appena troppu à i tendoni è minò di capu in farinera. Tuttu u mondu ridia è tuttu u mondu sciaccamanava. Bravu Nasu Rossu! Nasu Rossu, Nasu Rossu, hai fattu ride a ghjente, u to sognu, Nasu Rossu, hè diventatu realità, hè diventatu realità. Bravu Nasu Rossu! Quale hè a più bella? Allez, e mani, chì hà salvatu u sole à mè. È chì serà pagliacciu? È chì serà pagliacciu? È chì serà pagliacciu? Avali chì tù sè insacchittatu, intaulatu è ciuratu in stu cascionu, avali chì tù mi faci più a paura, t'aghju da dì ciò chì mi trapanìa u ciarbiddinu da tamantinu. Mì, hai vistu cum'è socu isciutu da u dolu? Cusì ti socu più vicinu. È chì m'alluntanaiu sempre di tè, di paura chì tù mi dessi qualchì scapizzonu. Hai vistu avà cum'aghju vultatu a faccia? Gnente chì di pinsà à ciò chì no t'avemu in cori, si credi di mancà di rispettu è s'aspetta bastunata. Ci semu lacati trapanà u ciarbiddinu è a rabbia d'ingannu ci faci abbaghjà cum'è ghjacaru à morti. Ùn voli capì chì Minnanna hè Memè. O bà, o bà, Minnanna era Minnanna, è micca Memè. Ti ritruvemu strapiddati da i nosci maestri, chì erani stati, o bà, iddi dinò i disgraziati, straziati da u patacconu. U patacconu, quidda pizzaccia data à u scularu chì lintava a parolla materna in iscola è in viteccia. Patacconu, chì ci vulia abbucchjà un antru disgraziatu, tradindulu, ch'iddu fussi à u scaccu in iscola è presu à frisci è à pitrati fora, d'alluntanallu, la manza ammanzata. Disciarbiddatu, và. A tinta Minnanna ceca, idda vidia a noscia disgrazia. Punendumi e so mani in faccia pà ricunnoscemi, mi dicia sempri: O fiddulì, ùn ti sminticà micca a famidda, mì. Un ghjornu si ni và tirendu tuttu u cappiu, locu è vechji. À radiconu persu, mimoria svanisci. Ùn ti sminticà mai i carnali, mì chì semu tutti di frateddi è di sureddi. Ùn ti sminticà mai i carnali, a famidda, o fiddulì. A t'arricumandu, mì, a t'arricumandu chì semu tutti carnali, carnali, carnali. O fiddò! Madrigna. Sì, vai, prumedi cusì. Prumedi, oh. Sì. Vai, tù. Vai. Vai, chì ci n'hè. Boa noite. Somos as filhas bravas. Filhas, porque somos o que somos graças às nossas nais, e bravas, porque somos valentes, trabalhadoras e duras de roer. Ah, de onde ia salir? Da cona da minha nai, como dice aqui Isaura, somos filhas bravas, que vem sendo filhas de solteira, não é outra cousa. Igual que a minha avó. Na casa eramos todas mulheres, e mais sempre nos defendemos bem e não precisamos de homens. Bueno, menos cando se precisavam pra... Bueno, já, isso já não lo digo porque já se entende. Bueno. Claro, sabes o que pasa? Que como daquela não había os, como lle chaman agora, as polainas. Pois ides acabar vós de traducir os dous versos que faltan, os últimos, a emoticonos, vale? Ídesvos mandar a min. Apuntade o meu teléfono. Calle, calle quen é? Ah, moi ben, aplausos. Calle. Bastián, seredes vós pa próxima, vale? E hai mellor para gobernar, para gobernar e saber querer, non che hai mellor que unha muller. Moitas grazas. Moitas grazas. Gracias. Aiò, aiò, corpuzzu, sò tantu sù. Stessa. Aità! Aità! Goize cosa hai à dì? Normale su chì hè natu, ùn su bagna cauda, hè natu, hè natu. Aità, goize dà! Normale su chì hè natu, ùn su bagna cauda. Fabo! Fabo! Fabo, lagunzu, miserere, lagunzu! Ibrahima, zer gertatzen da? Ni etxetik laguntza eske atera dena, beraz, arraza zenden jakin behar dut. Ibrahima, zuen aitak bizia galdu du. Papaia, papaia! Ibrahima! Etorri hemen lagundu hemen! Ia ba! Ibrahima, sartu! Papaia, papaia, papaia! Hartu, Ibrahima! Ama mia, bizitzako! Papaia, papaia, papaia! Ama ez dago ondo. Ospitalera eramango dugu. Ospitale? Nola? Solu assai, ma nik badakit. Prest. Koto, Koto, Koto! Koto, timi hau hemen, lana pila bazterrean egoten da, nik badakit non. Ara joan behar dugu eta han egon mugitu gabe lanaren zain, ados? Ikusiko duzu, lana berehala etorriko da. Bikote! Ikusten duzu hondar pila hori? Marmita, gorde duzu! Dana, dana modu! Viva Ibrahima! Patrimoni kepa, oneza kepa, onezido kepa, pane mane, nido leta, nido Bogotá, kenkoreta! Auch dann, wenn wir kein Wort verlauten lassen, sondern nur zuhören. Si cercava di averle più belle, lui restava a guardare le stelle, sospirava. Chì l'altre apparenze, quandu ogni tantu ne affacca una iscendu da a porta di u campusantu, facenu vede ancu di la manera d'abbiassi. Megliu, a me smaraviglia, ancu puru s'è ne aghju fattu stravede un pocu à principiu, hè stata propiu da quessa. V'assicuru ch'ùn l'avia mancu appena prevista. U mi purtava à spassu cù la so tintena d'argentu in la cullara, paria tantu camaiatara cù e so quattru zampette fine sempre in muvimentu. U vidite? U sangue, tutta spirginata. Tù. Quì. Guardate ancu voi, signore. Tandu oramai, s'è u mo sennu si pesa, ùn vi ferà più impressione. M'hà lasciatu quallà una matinata sana, stravolta nant'à u lettu, cù u sennu à palesu è cù tutta ssa ghjente chì hè intruta à vedemi. Mi vene u tremulu, ch'elli mi ebbinu vistu ancu e ghjambe. Sperava chì cù quell'ultima strinta, fatta fine, o Signore, m'avessi datu u caldu chì a mo civia disperata hà sempre, sempre bramatu à l'indentru, è chì oramai, cù quellu dolce caldu, Hai vistu sti cosci di flichi, pitrate è pitrate, chì si sò presi in capu, ah? Otto, quantu tempu facia ch'ùn avianu più scuzzulatu sti CRS cusì? Mi pare chì faccia almenu 3 anni, eh. Eh, on s'en fout, tu sais qui s'est pris une grenade dans la tête ? Ah ouais, mais attends, toi, tu as failli perdre une couille, ouais. Ouais, mais regarde, ça m'emmerde. C'est mon pantalon de manif, maintenant il est plein de trous. Ben, c'est cher payé pour aller se battre avec les Pandores, hein. Les Pandores. Tu voulais pas des enfants ? Mais j'en aurai. Ah, fais le malin, vous êtes contents de vous, ça y est. Un peu, c'est pas au Havre qu'ils vont aller se faire scoutouler comme ça, hein. Ça, c'est sûr. Alors, ça chauffe depuis quelques jours. Ça va, c'est pas trop la panique ? Oh, zittu, zittu, c'est n'importe quoi. Ils manifestent depuis 3 jours pour faire sortir de garde à vue trois jeunes merdeux qui ont incendié des mairies, aiò. Police ! Police ! Ouvrez ou on défonce la porte ! Mais c'est bon là, tu arrêtes, on a fini le foie maintenant. Menace de mort, outrage à agent, agression. Ça part 90 ans en garde à vue, on part, allez. Et enfin, surtout, allez. Si vous attaquez, ça sera la parole de trois flics contre celle de trois jeunes nationalistes. Et même si on vous croit, vous allez vous engager dans un procès très long, extrêmement politisé, ça va vous coûter une fortune et ça finira certainement sur un non-lieu. Marie, je t'ai toujours dit que Barthé et Antoine, c'est des mauvaises fréquentations pour toi. Attends, attends, tu débloques ou quoi ? Je te dis qu'il s'est jeté sur moi en faisant mine de me violer, en riant aux éclats, Justine. Toi, ce qui te choque, c'est que Barthé ait sauté sur lui. Ùn magna più, ùn sorte quasi mai di casa. L'altra notte l'aghju vista ritta davanti à u frigò à porta aparta, l'ochji persi trà e buttiglie di latte è a cunfittura di ficu. Aghju credutu ch'ellu facia un attaccu. Tamanta disgrazia. Ci vole ch'ellu sia u tempu di guarisce e so ferite psiculogiche è spirituale. N'hà vulsutu parlà à qualchissia? Ùn la sò. Pensu ch'ellu n'hà parlatu à i so amichi parigini. Ùn cumprarè u to salvamentu incù un catenacciu. Mancu incù una benedizzione di un cardinale. Hè ella chì ti pò salvà. È solu ella. Marie, on s'inquiète pour toi avec Barthé. Tu veux pas qu'on en parle un peu ? On prend la voiture, on descend en ville, on va se manger une glace. On va au restaurant, on va danser, on va boire un coup. Non, arrête, s'il te plaît. Ne me sors pas tes platitudes, je sais que je suis ridicule. Ça fait 3 semaines que je sors pas de la maison. Marie, le flic, on l'a tué. Antoine, pourquoi tu n'es pas allé à l'hôpital ? Et pour leur dire quoi ? Bonjour, mon ami et moi avons tendu une embuscade à un flic. Quand j'ai tiré, le coup est parti trop vite, alors le flic s'est retourné, il a tiré une balle dans le bide d'Antoine, mais vous pouvez lui mettre un pansement, s'il vous plaît ? Il était déjà mort, Marie. Il est mort sur le coup, je ne savais pas quoi faire. Sur la route de Montmartre, de Montmartre à Paris, j'ai rencontré trois filles, trois filles de mon pays. Ah, les fraises, les framboises, les vaques nous avons bu, et les belles villageoises, nous ne les reverrons plus. Musica, o mà! Vole ch'o li dica? Nà, nà! Cum'è rispettu parlendu, m'avete capitu, aiò! Aspetta. Chì hè? Oh. Aspetta, è po tantu ùn capisce mancu troppu sta scrittura. Ghjè un sughjettu, sapia certi affari, mi tenia sempre piatti. Aiò, dimmi furia, chì ci hè, chì hè? Sò tantu fiaccu di a mo vita parigina, cum'è tù sai, è per stu mutivu sò venutu à ripusà mi in Corsica per 2 mesi. Dicenduci à vedeci à prestu, partu eiu stessu, è ricumandendumi à tè, mi dicu sempre u to più ch'affittu. È impiegatone in Parigi. Si vede, eh! Ma pusate, pusate, caru monsieur. Iè, accumudeti, o Totò. Iè. Bonsoir, monsieur, dame. Bonsoir, madame. Pardon, mzelle. Ah, mio surella, o Totò. Toni Burlamont, mio cumpagnu, o... Cumu? Nannà. O Nannà. È ùn possu chè ringrazià vi, carissimu amicu, per u di vialtri, è voi altrettantu, madame. È voi, o madame, puderiste omancu fà mi u piacè di dì mi quale hè u sebbiatu chì hà ottenutu a preferenza di a vostra gentilissima figlia. Di un certu Minichellu. Allora, si sò cunnisciuti da chjuchi è si sò allevati inseme, si pò dì cusì. Eh? A vostra passione sarebbe dunque, madamicella, di spusà stu furtunatu Minichellu. Sì. Vi dumandu per a seconda volta sì di spusà stu Minichellu pò rendevi cuntenta. Cuntenta? Eh, iurgu. Ah, iurate? Teni, à duie mani. Allora, Totò Burlamonti hè più chè cuntentu di cedevi à Minichellu! Oh! À puntu è virgula, eh? È sta volta l'abbracciu hè in veru è micca in burle! Musica! Chì manghjerà la spose duie sere, dui culumbicchi volanu, una radice, un arrustu, un fasgianu, una pernice. Chì manghjerà la sposa e trè sere, trè nutrichi volanu, dui culumbicchi volanu, una radice, un Evviva a libertà! Evviva a libertà! Ch'anu suitatu à Paoli d'esiliu è sta ghjente numerosa li ferma un mese per righjunghje à sti banditi, esposti à u sole nant'à a piazza di u paese. Quand as-tu été arrêté ? Où as-tu été arrêté ? Par qui as-tu été arrêté ? Pourquoi ? Ùn sò micca parchè. Angelo Romani, natif de Corscia, accusé d'avoir pris les armes contre l'État. Les armes, tu les as prises ou pas ? Angelo Romani, natif de Corscia, 26 ans, paysan, reconnaît avoir pris les armes contre l'État français. Signe ici. Ùn sò nè scrive, nè intestà stu scrittu. Ùn pianghjite micca! Riditene! Di vostru babbu siatene fieri! Ùn purtate cun dolu a testa mora è u fiore rossu. Gianfrancescu Mattei, Angiulu Romani, Gian Stefanu Albertini, Antone Albertini, Marcu Maria Albertini, Don Ignaziu Geronimi, Cesaru Acquaviva, Raimondu Acquaviva, Don Ignaziu Maestracci, Ghjaseppu Maria Luciani et Ghjuvanni Albertini, tous de la piève du Niolu, reconnus coupables de s'être révoltés contre l'État, d'avoir pris les armes, d'avoir comploté contre le roi et d'avoir rejoint les bandits. S'è vo ghjunghjite in Niolu, ci viderete un cunventu, di u tempu l'aiolu, ùn ci n'hà sguassatu vientu. Quoi, ça va ? Ça va. Mais depuis quelque temps, tous ces morts. La famille vieillit, Maria. C'est comme ça. Peut-être. Mais voir les gens qu'on aime s'en aller comme ça. Oh, mè, face un pezzu chì tù sì ghjuntu in paese, nè? Ci hè vulsutu a morte. Ouais, mais je peux rester que 2 jours, j'ai du boulot à Paris. Vai chì avrai una donna in Parigi. Non, je n'ai pas de femme à Paris. Oh, facciu per ride. Ce n'est pas le moment de plaisanter. Qu'est-ce que tu veux que je fasse ici ? Andà à caccia, à piscà ? Où tu crois qu'on est ? Ici aussi, tu peux aller au théâtre et voir des gens, hein. Et puis, tu sais, on a des avions et des bateaux. Quand tu as envie de partir, eh ben, tu pars, hein. Mais moi, je fais l'inverse. Quand j'ai envie de venir, je viens. Tu vois, tu dis même pas rentrer, tu dis venir. C'est ce que je disais. Cueillir les châtaignes quand elles tombent. Ah, tu peux même les faire ramasser par des Corses, mais entretenir la châtaigneraie, trop dur, trop fatigant. Hein. Il vaut mieux laisser ça à ceux qui vivent ici, nè ? Et pourquoi pas ? Ah, ragiò, et pourquoi pas ? Attends, et puis j'ai plus envie qu'on parle de ça. Ça finit toujours mal. Je suis là pour quelques jours, j'ai envie de les passer tranquille. Stella, quantu tempu ? Ùn sai più ciò chì tù dici, ùn si chjama Rosalia. Stella, combien de temps ? Combien de temps, Stella ? Presque 30 ans. Stella. Ah, u primu saraghju eiu. Et je suis le serpent, le feu follet. U fulmine, u lampu. Le premier. Nò, chjama, chjama. O Dumè, di cosa parli? Avà mi pigliu a paura. A paura di cosa? Di perde u vostru amore. L'ochji sburlati, spalancati cum'è i purtoni negri, rossi cum'è u sole, è mi veghjenu è rienu, bocca aperta, spalancata cum'è i purtoni di a notte rossa, è rienu, stenticati, fornu negru è focu rossu, bandera negra è rossa. Terra negra rende umidu di a natura crudele chì mi fece omu. Terra gialla sparturisce u spaventu, ghjacciata di diamanti impetrata, zitellu facia un sognu. Un sognu è un sognu. Sticchitu, spirdatu da a paura, a pauraccia chì m'impedisce di marchjà, tonu, lampu, piove, diluviu, rampale d'acqua fangosa mi nasconde.